þrjú bankarán, engu stólið. Hvað erum við ekki að spotta hérna? Ég saknaði þín í dag. Það ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum þetta. Þú veist ég búin að fá mér í glas í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, var ekki ekkert ekki lítil saklaus borgleikur. Amman. Rick, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eila bara allt.